Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'na bihi wa bi 'ulumi fid dharain amin. Menyambung minggu semalam tuh masuk ke masalah adab sembahyang. Faslun fi adabis shalah, pasal pada menyatakan masalah tentang bagaimana kita beradab masalah sembahyang. Semalam masuk bila kita hendak sembahyang ataupun hendak sholatnya itu sholat wajibkah, sholat sunnahkah, yang perlu diperhatikan tuh 4 semalam tuh dulu. 1, pian sudahkah mandi wajib, kalaupun misalnya terpakai ataupun kada terpakai sorangan, mimpi misalnya, mimpinya bisa aja masih dua laki bini itu mimpi masih bisa terpakai misalnya, terpakai sorangan manual, ada manual, ada komputer gitu kan. Nah itu sebab apapun hadas besar bila lelakian itu, bila bebinian karena haid, karena wiladah, karena nifas misalnya seberataan, bilanya masih hadas besar maka menghilangkan hadas besarnya itu dengan cara mandi wajib. Semalam sudah dipadahkan tata cara mandi wajibnya. Kemudian sesudah hadas besar itu sudah selesai, hanya pulang perhatikan hadas kecilnya. Hadas kecil itu cara menghilangkan hadas kecil, caranya wudu lawan banyu. Karena pada syarat ketentuan berlaku ada yang pakai tayamum. Kalau ada kita ini nyata sudah pakai banyu, kita nak ada mungkin pakai tayamum. Kemudian diperhatikan bajunya najiskah kadakah. Bilanya najis jangan dipaksa pakai sembahyang. Bilanya ini masalah najis baju dulu. Ada juga berisi baju banyak pilihan yang kada najis, pilih yang mana pulang, pilih yang terbagus bajunya. Jangan baju kaos yang halus benar, baju kaos yang sembahyang. Dalilnya karena Allah tahu aja sudah ya. Yang diperhatikan sidin hati juga, jangan tetap bungkus yang bagus di luar, tetap dibungkus. Kemudian yang keempat semalam, di mana kita hendak sembahyang diperhatikan juga kalau najis kita mangkat sajadah ada. Jangan tahu mantang-mantang di situ sudah padang kucing, banyak sejadah di antara kucing-kucing itu, jangan dicari yang kada bakas kucing gitu nah. Tahu aja di higa itu ada tahi ayam, mantak sejadah di higa tahi ayam. Jangan. Kalau misalnya ada tahi cacak panjang, kada melihat ulun, kemudian tampari sejadah, tahi cacaknya ini lihati dulu pian, tahi cacaknya ini munnya tampar di bawah sajadah, itu kada jadi masalah, kada najis kita. Kenapa jadi kada najis? Karena di bawah. Lawan sajadah nang ini kada terbawa. Kan di ulun bilanya apa aja nang terbawa kita sembahyang. Kalau misalnya ngalih yang bercincin sembahyang misalnya, dicincin ini bakas terpalit kayak ayam, yang bawa sembahyang kada dibasuh cincinnya tadi, najis di bawah. Tapi kalau cincinnya dibandak di higa nanti nih ya, sini kita wilayah sembahyang banyak di higa, kada ada najis, kada bawa di awak. Nah, bila sajadah itu pun kada jadi masalah kalau misalnya di bawah. Lain karena misalnya pas di pesujudan kah, tekan tahi cacak misalnya nang basah, berikit di dahinya gini. Itu nyata sudah tuntung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nih kesannya melihat soalnya menempel sini tahi cacak hancur sudah, hancur tahi cacak di dahi menjatuh tuh. Caranya pian bahasa sembahyang wudunya kada usah basah, jadi basuh aja nang bekas tekanan najis tadi, kada usah wudu basah. Wudunya masih sah, sembahyangnya yang batal. Wudu masih sah, sembahyang yang batal. Jadi 4 perkara itu nang perhatikan. Kemudian karena kalau sudah mandak haratan sembahyang, hanya perhatikan hatinya.
ketika sudah berdiri pian awal perhatikan hatinya kawa kada fokus gitu. Ulun ulangi pulang semalam, kalau kita nang masih masa belajar begini, ulama memadahkan paling ringkas nengarannya orang khusyuk nang itu ketika nyamangkat takbir pertama Allahu Akbar, di situ ingat lawan salam terakhir. Bila itu juga kada kawa ingat lawan Allah, kada jadi apa-apa sembahyangnya. Itu kadar khusyuk paling rendah. Harta angkat takbir pertama tuh nah, jangan sampai melayang pikiran. Itu barang lawan salam kena. Bila dua syarat itu tuh kada dipenuhi, ya nang sembahyang kada jadi napa-napa, akhirnya menggugurkan kewajiban aja kada ada isinya gitu. Sama kena jadi kiasnya ke puasa. Puasa kada jadi napa-napa, dapat haus lapar aja lawan menggugurkan kewajiban. Kenapa? Setiap puasa biasa-biasa aja, sama aja kelakuan. Kada ada berbeda gitu. Yang biasanya makan buka kena 3 piring, tetap 4 piring makan gitu nah. Orang puasa itu menahan nafsu. Orang puasa itu menahan nafsu. Ada 4 macam cara trik sekiranya nafsu syahwat kita ini berkurang. Tangan limang nih, namun kau menggawi. Tapi lawan ini masih nafsu, insya Allah masih nafsu lawan ini. Cuman mengurangi hawa nafsu, mengurangi jangan terlalu berhimmat dan nafsu itu. 1, kurangi makan. Makan jangan terlalu banyak. Makan jangan terlalu banyak tuh misalnya apa? Ini masing-masing porsi lah. Bila misalnya di sanak kita porsinya inya nengarangnya merasa kenyang tuh nang kada 2 piring bertambah, itu porsi segini dikasih aja berarti. Nah bilanya lebih pada porsi nang asal itu ngarangnya kenyang. Nah gitu makanya jangan terlalu kenyang, ya sadam-sadam. Porsi ulun misalnya sepiring aja, ulun paksa 2 piring kekenyangan sudah. Jadi sepiring aja. Bila kawat dikurangi sedikit-sedikit, kenapa nafsu ini bilanya kita sigar dapatnya makan, nafsu itu begana juga. Lihat aja orang puasa, adalah nafsu lagi. Ini biar di dalam bina jungkang ruwet, ada bahasa lawar, ada tapi hendak parut bina menggeluruk sudah kelaparan. Dalam hati Adam dia namanya ikan hidup buka kan aja kayak itu lah. Tapi puasa kada boleh lah kan. Puasa kada boleh malu, kada boleh. Jangan dina hendak menggawe bini di tengah hari puasa. Apanya? Amun gak inget terlalu. Gue tuh separuh kayak kita. Teringat pada puasa. Jadi nang 1 itu kurangi makan, jangan terlalu kenyang-kenyang makan itu sebutin itu menahan nafsu. Yang kedua, kurangi guring. Kada mengurangi nafsu, kurangi guring. Tapi kurangi guring itu maksudnya bukan berarti dia kada guringan, kada kurangi guring. Bila orang nang ahli ibadah itu bila mengurangi guring itu disisihin lawan ibadah gitu. Kurangi guring. Kemudian yang ketiga banyak puasa. Nang terakhir ini yang tengah ya. Nang terakhir ini biasakan hati kita ikhlas bila disambati orang. Hendak dicaci maki orang enggak, hendak diapai enggak, ikhlas kada membalas. Nah itu nang alih. Itu nang alih. Disambati orang kada membalas. Itu nang alih. Itu sudah menekan nafsu tuh. Namun masih menahan makan, dikurangi kawaja, mengurangi guring kawaja, puasa insyaallah kawaja. Nang keempatnya nang tengah deh biasanya disambati orang apakah nang kana akan hati dia dasar bujur kelakuan kita disambut orang kada membalas, malah mendoakan nang baik. Nang itu nang alih. Itu bila kawan menggawi nang keempatnya itu nafsu itu sudah kau terkontrol. Kenapa jadi kau terkontrol? Mbak nafsu amarah sudah kau dikontrol sedikit. Kada sangit lagi.
ulun relakan sudah awak ulun nih zohiron batin pian hendak pian apa aja ikhlas sudah ulun ada ulun gitu kawan nah diwakapakan sudah awak karena disambetin apa kalau lagi rela sudah ikhlas awak sok diwakapakan kawan saking luar biasanya kawan tuh sudah penyambutan Bandung dengan terpaksa daripada kawan kita banyak dosa jadi kawan yang bagus ini namanya ayu aja buah kepakan sudah keserpian kan saking sekira kali mulai kawan berdosa deh orang alim berarti adalah nama nyambati orang alim nama disambati orang alim jadi ikhlas berdua bagus banget itu 4 macam tuh lawan misalnya inilah ini ada sebutin kita ini banyak kesalah main bilanya kita ini dapat rezeki hanya bersyukur gitu loh rajinlah diberi rezeki hanya bersyukur padahal akuratnya kadang gitu la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid ayat Al-Qur'an itu bila pian bersyukur ulun tambah dari Allah berarti kuncinya bersyukur berdahulu hanya kena diberi kada bila diberi hanya bersyukur gitu beban kita nih dapat rezeki alhamdulillah Allah memberi rezeki dapat hanya bersyukur kalau sana gitu bersyukur dulu maksudnya nanti apa berarti bersyukur apa yang ada aja dulu syukuri apa yang ada kada juga yang disyukuri harta benda syukuri yang dalam awak syukuri yang dalam awak sehat garing juga awak syukuri masih kau binak karena tapi kau binak juga syukuri masih hidup meninggal kan syukuri ada nama dia kan meninggal syukur ya Allah amang kawatong gitu aja bang ayo aja kita tuh harus berdoa aja panjang umur kini aja sudah ayo aja yang berdulu yang berdudi atau ulun berdudi yang berdulu berapa kali yang terakhir tadi peduli pilihan itu nak ini ayo jangan berdahulu ulun berdudi atau ulun berdudi dan berdahulu terakhir tadi itu aja sudah bila ada menangkap ya enggak masuk dah nah jadi bila sudah terisi 4 macam tadi siap-siap prepare untuk sembahyangnya tadi hanya ketika pian bermula hendak sembahyang berdiri tegaklah berdiri tegak jadi makanya di syarat orang sembahyang tuh salah satunya rukunnya berdiri tegak cuman kini di dalamnya kan ada pulang pengecualian berdiri tegak bagi orang yang mampu berdiri ketika ini kada kamu mampu berdiri berduduk jadi berdiri tegak nah bila orang sudah mampu berdiri tegak tuh ya posisinya berdiri tegak jangan di apa judul semalam inyak awaknya tuh caget nah gini nah tapi karenanya sembahyang kesannya khusyuk dengan badannya lalu dimiringkan ke muka nah gini jangan tuh kena kada susah di rukunnya jadi berdiri tegak ya tatap kayak biasa asal jangan congkak benar berdirinya biasa nang santai nang pas tegak itu adab di sini bila kita sudah berdiri hendak masuk sembahyang tuh jadi sidin baca qul a'udzu birabbin nas fadilatnya itu bila membaca itu sebelum sembahyang hati kita tuh karena kada ada lagi gangguan jin setan lawan manusia tuh kada ada lagi sudah dijaga berkurang tuh namun pinamang mahajal kesana kemari itu kurang itu kuannya fadilatnya karena isi surah An-Nas tuh qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas allazi pokoknya isinya kita itu berlindung daripada gangguan jin lawan setan nang maulah was-was kita haratan sembahyang kena ragu lah haratan sembahyang 4 rakaat kah 3 rakaat kah kena apalah haratan sembahyang oh selawat aku tadi masih benanjis ya macam-macam oh bau wudhu kah aku tadi belum kah oh sah juga kah wudhu kok itu tuh ragu-ragu itu masuk
apalagi tubuhan kita hanya belajar pasti masuk ke itu. Bujur kada aku takbirnya, bujur kada aku mantap niatnya, begitu harus itu tuh iblis, setan, gangguannya dalam hati. Inya pian sudah bisa, sudah belajar, tahu sudah, nang diganggunya ibadahnya pulang, kayak itu. Nang bahari diganggunya sekira jangan menuntut ilmu, jangan anak menuntut ilmu, pintar aja kan kamu tahu kan? Bapak saya menuntut ilmu, dapat sudah kita kawa hidayah menuntut ilmu, dapat ilmu kita merasa diganggunya belum ibadah kita. Hati itu pasti nang diganggunya behimat karena diganggunya behimat. Jadi iblis tuh lawan syaitannya memang 1001 macam jalan, tapi kita cari teknik juga sekira menutupi jalan-jalannya itu nang sekira dipubuntui, jangan diulah, kada dikunci lalu lawang iblis itu masuk. Salah satu cara adab kita sembahyang itu tadi baca qul a'udzu birabbin nas sampai habis. Apa lewat itu ya? Hafal insyaallah hafal. Hingga akhir supaya terpelihara daripada was-was syaitan, dan hadirkan hatimu kepada Allah dan kosongkan hatimu daripada was-was segala pekerjaan dunia. Nah, jadi sebelum masuk sembahyang tuh ditinggalkan sudah nang pikiran keduniaan tadi, nang memikirkan macam-macam tadi. Kita nang begawi coba usaha hilangkan itu dulu. Caranya ya tadi salah satunya membaca qul a'udzu birabbin nas itu salah satunya. Karena bisa ditambah situ la haula wala quwata illa billahil aliyil azim tambahannya. Isinya itu kan artinya berserah diri. Ulun kau sembahyang pian ya Allah nang maulah sembahyang, kuatnya ulun berdiri tegak, angkat takbir macam-macam pian nang maulah ulun kuat. Itulah haula quwata illa billah itu. Maksudnya itu di situ. Jadi kita usahakan juga pulang mulai ini jangan dapat rezeki dulu hanya bersyukur berdahulu. Itu nanti dilatih bersyukur berdahulu itu maksudnya apa aja yang ada di kita tuh nah dulu syukuri. Karena bila nyepian ikhlas bersyukurnya itu hanya nang la azidannakum, niscaya ya Allah ulun tambah, aku tambah ya Allah rezekinya kan pian tahu itu sudah masing-masing. Jangan pernah hendak mencap rezeki dari Allah itu tuh sekadar harta benda, duit. Jangan hendak berpatok di harta benda. Karena harta benda setumat Allah hendak mengambil, gawian setumat Allah hendak mengambil, harta hendak diambil, anak bini hendak diambil, setumat nyawa kita pun, roh kita pun setumat hendak dicabut. Jadi kada ngalih-ngalih. Yang julun 40 tahun meninggal sudah. Kita 40 pian 40 lah. Ketahuan. Panjang umur sudah nah kita luar biasa sudah di baris itu. Nya kada mesti pian. Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kada mesti tuha, kada mesti anu mau hendak meninggal pasti meninggal. Selesai. Mau andong mau tuha bilanya nama meninggal jangan pian padahakan bebuan Tuhan lakas ya kada tahu tuh tuha tuh kada tanda bahwa hendak meninggal, andong pun kada kawa tanda bahwa panjang umur. Betul. Jadi mulai jadi umur pian kada kawa ya menurang kita ini umur kada bebau namanya jujur dasar kada bebau pian. Bilanya pun kena garing meninggal kada garing nang maulah itu meninggal dasarnya anak meninggal ditampilkan garing dulu. Ada juga banyak orang meninggal tanpa begagaringan langsung buring subuh hilang. Ada juga orang haratan membaca Al-Quran lapuk kepala di Al-Quran meninggal. Ada juga haratan malamun, ada haratan berokok, ada macam-macam meninggalnya. Kada kawa ditampul, kada kawa di karena rahasia. Tapi karena sebagian manusia dengan berdahulu dipadahkan, ditandakan alamat-alamatnya. Nang ikam sudah hendak dicabut Allah nih. Kira-kira saat mau aja lagi ada nang itu, ada memang nang disuruh bersiap-siap.
pian takutan kah kada takutan kah tatap meninggal betaruhan nah siapa yang kada meninggal pasti dah ulun menang ada mungkin penghidup keumuran yang mungkin hidup keumuran pian kalau misalnya itulah tengah malam jam 1 berduduk pian bepajam mata ingat akan tuh umur sudah di 40 tapakur ngaran tapakur ngaran nama hitung diri pulang muhasabah diri nah itu ingat 40 sedikit benar lagi umur gitu nah ini nang kita nang Tuhan ya dulu kesannya nang sudah di 40 ke atas sedikit benar lagi umur apalagi sisa hidupnya nang dipakai minimal hidup kita nang bersisa nah ini kita menuntut ilmu paling seminggu sekali ataupun seminggu 2 kali itu pun kalau kau dapat banyak dibari perguruan 10 ilmu paling sebiji nang kau diingat mengamalkan amal kau juga berataan yang penting kita menuntut ilmu terus minimal bila sudah kita nang Tuhan berataan minimal benar itu adab barang beradab bersopan santun lawan orang banyak bila sudah kau menggawin itu biar nang lain kada tapi kau tak gawi masih adab dibaiki karena fungsinya banyak nang mendoakan kita kenapa nah mbah kita hilang mbah kita meninggal pasti kena orang tuh adabnya bagus banget orang tuh bagus banget orang tuh sopan santun banget luar biasa adabnya didoakan orang banyak adab tapi bila kita hidup nang sudah Tuhan nang ini kelakuan makin mengalih orang makin mau sakit hati orang meninggal pian di luar benar kena kekawanan yang untung kawan kita meninggal dalam hati hapus tuh hapus dia meninggal dalam hati ada lagi mencamuhi nah membuang tadi tuh makanya jurun bila kita yang sudah Tuhan ini menuntut ilmu seadanya kada tapi kau maksimal lagi lain orang yang masih kayak kekanakan pondok pesantren lagi anu menuntut kitab mengitab luar biasa nya dapat ilmu kita yang sudah Tuhan ini sedikit-sedikit aja lagi menuntut ilmu jadi nah kalau kita baikin apa mulai wayah ini adab itu benar lagi dibaiki adab bebandir adab lawan lawan Tuhan jangan pak iyanya itu jadi lagi nang dibaiki sama aja rata yang membedakan itu kan Allah aja nanti membedakan ada nang model kayak bupangkat itu untuk ada karena nang membedakan jadi Allah aku nang tahu ini hambaku nang paling bagus ini nang kada lebih bagus posisi kita terkawal membedakan orang banyak terkawal apalagi dengan segi pakaian aja soalnya kayak ulun ini nyaman banget siapa aja lah dipakai begamis kopiah dijambuti hilangi sedikit sini assalamualaikum waalaikumsalam dikira orang alim mana itu sudah nyaman pakaian di luar tahanan di luar itu nyaman isinya nangalih ya nyaman dihilangi dari aku sebut tak makanya orang kebuan guru-guru ganal di sekumpul banyak nang bersembunyian tapi kini ulang ada guru-guru nama kaumnya memang harus bersembunyi tapi ada juga kena masanya memang harus bakal keluar memang pasti takdir Allah aja bilanya sudah disuruh Allah bakal keluar sudah ada izin bakal keluar saya akan bakal keluar ini bila ada izin tadi biasanya kada mau bakal keluar itu tetap tapi bersembunyi dalam gitu rata-rata nah gitu nah kada kau lagi ditebak gitu makanya julung orang nang siapa aja kada kau ditebak masalah gitu tuh jadi nang kaitnya aja lagi bila kita sudah Tuhan nih maksimalkan adab aja lagi sudah maksimalkan adab tapi kada menuntut lagi kata apa yang menuntut tapi amun kita hitung umur ya kada tapi kau maksimal lagi kita sudah menuntut nang pokok-pokok aja lagi kita sudah belajar namanya hitungan dasar paling biar kada siap meninggal paling kada ada ongkos ada apa bilang tuh ada sangu meninggal tuh ada sangu sudah biar nang 100.000 sangu ada iba sangu daripada lucu malu sampai kalau barzah kada dalu sangu kalau masa hidup nih biarlah melamar gawian di A
kemudian kada diterima, masih ada loh pilihan. Oh kawan aja lagi melamar di B, hendak lawan beginian sekong ditolak orang nang sia tadi, pindah pulang ke beginian nang B. B kada mau juga pindah pulang ke C. C kada mau juga sampai ke Z. Bakal liling sudah mencari bini, sangat dibaca ramin. Oh dasar muha bukannya kata-kata bagus. Kita masih ada pilihan semasa hidup, tapi kalau sudah di alam barzah, ada lagi pilihan. Tok nama ngawan itu karena amal aja lagi, itu aja lagi. Bila sudah meninggal, ada pilihan, habis pilihan dulu. Bila pian banyak diisi harta di dunia, pian amalkan dosa yang baik, itu kena jadi amal dia juga dalam. Makanya julun orang sugih silahkan sugih asal jangan pemalar. Inya kesugihannya tuh membantu orang, kesugihannya itu duitnya gasan yang bagus-bagus beratan. Itu tuh bukannya menghilangkan tanpa tabungan, karena alam barzah di alam kubur itu hasil gasan sidin. Bila orang duit, orang berduit tuh dari mawan, nang kada hasil tuh, nang dipingkuti itu mengumpul-kumpul hidup, mengumpulkan harta dunia, tapi kada dipakai gasan akhirat. Bila pian gak pakai gasan akhirat, itu pasti hasil. Nah gitu. Ini harta kada kalau dibawa dia, dibawa ke sugi-sugi. Itu alasan kita nang tapi kawal sugih aja. Bila nyenang orang sudah sugih, jangan berprinsip begitu. Lalu kan anak sugih ada sugih aja, tapi bisa duit banyak. Pian perlu apa? Anu kurang anu enak. Gampang aja. Karena ini anu sedih lah. Aku transfer berapa perlu? 5 juta aja kan. Karena 10 juta transfer. Orang ratusan juta duit dalam tabungan. Sebulan kena bertambah pulang 100 juta. Kita 3 bulan berapa? Pulang 500 juta. Apalagi yang dipalarakan. Tambah harus ke. Malam ini masih apa nama masyarakat? Masya Allah. Ini caleg. Ini caleg. Alhamdulillah banget tuh dia. Harus naga. Oh, harus naga. Dia sih nang mama senang mana dana yang masuk ngetek aja lagi. Kalkulator aja lagi. Berapa yang hadir? Orang 20 yang hadir. Wah, selamat dari 20 ini. Berapa biji parcel atau berapa mau makan sudah harus ada. Itu kalau mau ngatek pala, tapi biasanya kadusan itu nanti katek selesainya ada jadi dapatnya gana. Oh, maaf jam 11 sudah. Nah jadi itu tadi dulu bila pian sudah angkat tadi perkara, kemudian pian sebelum sembahyang bersiap-siap menghadap kiblat, berdiri tegak. Bilanya pian kada mampu berdiri berduduk, bilanya kada mampu berduduk, barabah itu yang berarti harap. Barabah itu berbaring. Sembahyang berharap. Berbaring nang betelantang gitu. Jadi itu karena sembahyangnya beda lah. Sembahyang orang berduduk tuh beda ya. Karena di Yanuka nanti apa berduduk tuh sembahyangnya apa dipraktekkan. Jadi nyaman tahu berduduk tuh dudukannya nanti apa nang bagus, ataupun sembahyang berabah itu nanti apa kena prakteknya. Siapa kena akun berabah di bawah sini gitu nah. Karena dipraktekkan. Jadi kawal tahu oh pilihannya kita kata apa lagi begini nanti misalnya. Jadi itu berdiri tegak, kemudian menghadap kiblat, jangan membakar kiblat, menghadap kiblat sembahyang lah. Karena berdalil ulang kepintaran mana berdalil? Kayak nama tuwalu pasal mewajibullah, jadi dalilnya itu kalau guru dalil kemana hati kita menghadap, di situ ada Allah. Itu kan orang jangan diandak dalilnya itu gasan dalil sembahyang itu lain pulang. Itu kata fungsi gasan sembahyang dalilnya itu ketauhidan dalilnya itu tuh. Kalau masalah sembahyang sudah ditentukan menghadap kiblat. Nah, itu menghadap kiblat bilanya kita kada berkompas matahari barat, encong sedikit ke kanan sedikit. Jadi jangan menghadap matahari bujur, kencong sedikit. Malah barat itu kompas tolak barat, kencong sedikit. Itu kiblat. Jangan langsung menghadap matahari ada. Baca qul a'udzu birabbin nas sampai habis. Itu tadi fungsinya. Mudah-mudahan kita terpelihara daripada waswas syaitan
dan hadirkan hatimu kepada Allah Ta'ala, dan kosongkan hatimu daripada was-was segala pekerjaan dunia. Jangan dipikirkan dulu dunia itu sementara, dan engkau sabitkan, tetapkan dengan hatimu seolah-olah adalah engkau di hadapan Tuhanmu, karena Allah Ta'ala tiada menerima akan sembahyang hambanya itu melainkan dengan hadir hati kepadanya, seperti khusyuk, yakni tetap segala anggota serta menghina akan dirinya. Jadi bila orang sembahyang itu jangan sampai sombong diri, masih sembahyang masih sampai sombong diri, minta rela. Ini sudah habis sak muka, bakal jual sih ini ke muka paling muka, karena ini segalanya berselat, misal aja lah berselat sama serabut kayak bilang jamnya bilang jam bemerek larang, handphone nang bemerek larang. Ini hendak sembahyang juga sombong gitu misalnya tuh. Wallahu alam lah, memang dalam hati kada mesti tahu. Ini kita pandirakan yang dalam hati, tapi karena prakteknya jangan ketika udah menyambat begini lalu pian melihat ketika ada orang pindah bermerek, pindah nang bagus, pindah handphone bagus, pian menyambati orang tadi, wah dalam hatinya ini sombong nih, pian sombong gitu jadinya. Nah itu, ini daripada misal dalam hatinya nang gitu, misalnya nya bangga dengan pakaiannya nang dihadapnya Allah, nang inya sholat lawan Allah, tapi nya bangga lawan apa nang dalam dirinya, gak senang lagi sembahyang maksudnya gitu. Jadi orang sembahyang itu menghinakan dirinya di hadapan Allah, kadang hendak bertinggi-tinggi, berarti nang dikadarakan Allah ketika sembahyang tuh kalau sudah pian paham di luarnya, hati yang dikadarakan Allah di situ karena nang fungsinya. Makanya kenapa jadi orang tuh sembahyang 5 waktu tapi kas masih maksiat? Kenapa sembahyang 5 waktu kada bekas kesan hidupnya, tetap aja ketujuh menyambati kawan, tetap aja mulah sakit kawan, tetap aja ketujuh macam-macam, karena dalam hatinya masih kada fokus, masih bangga lawan diri, masih iya aku, masih aku pang gitu kan. Nah bila kau mau ubah gitu, itu karena masuk ke dalam hati berikit, akhirnya hidup itu kan berubah. Tapi berubahnya kita tuh Allah aja kenal mah gitu, sarabannya Allah aja berdekat. Nanti ke situ aja dulu, ulun minta hal itu ridho. Kalau ulun ada salah, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita istiqomah dalam menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat sidin, amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن برحمتك ارحم الراحمين. اللهم حول الحال من مشير الحال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله. Itu bayarnya kalau. Ya, jual lagi saya.